Na dua macam jih, na tajrid, na makam tajrid, na makam iktisab. Ureuëng nyang makam tajrid, nyan geuh hana cocok lé geujak usaha. Ureuëng ka neupeuduek Allah bak makam tajrid. Peue makam tajrid nyan? Tanpa usaha geuh menghasilkan kebutuhan. Geutreun geujak peugah usaha, nyan geukheun inhitatun an maqamil aliyah, turun daripada makam yang tinggi. Allah Taala ka geupeuék geuh nyan pada makam hana payah usaha. Geujak peugah usaha lom, beutôi. Lalu nyan nyang keudua makam iktisab. Geutanyoe neupeuduek Allah Taala pada makam iktisab. Karena geutanyoe awam, maka berusaha. Geutanyoe bak makam usaha nyan, dudoe tapeutajrid-tajrid droe teuh. Takalon na teungku jih pat hana usaha, geuh nyan nyang tuha droe. Beungoh lam sala, seupôt lam sala. Tapi péng leubeh. Geutanyoe han ék lé tapeulaih jago. Tapeugah droe teuh geuh nyan tameuratéb-ratéb. Nyan syahwatun khafiyah. Nyan meuratéb geutanyoe, ibadat geutanyoe, ya, mangat bék payah mita rezeki, nyan syahwat. Nah, jadi meunyoe geutanyoe nyang neupeuduek Allah Taala pada makam usaha, usaha.